Hola chicas, ¿cómo estáis? Bueno, en el video de hoy vamos a hacer slime con unos ingredientes muy fáciles de encontrar. Necesitaremos cola blanca o pegamento transparente, ¿ok? Y entonces vamos a echarla. A ver. Ok. Ahora, como yo en este caso no tengo pintura, vamos a sacar el tubo de un rotulador y vamos a echar las gotitas que queráis. Y ahora removemos hasta que todo quede uniforme, ¿vale? Hasta que os quede el color perfecto. A mí se me ha quedado, a ver, este color, ¿vale? También necesitaremos detergente líquido. Y vamos a echar de cucharada en cucharada, ¿ok? A ver. Echamos o también en el esto vamos echando hasta que tengamos la mezcla, ¿ok? Y echamos. Y vamos removiendo, ¿ok? Así va quedando, ya se va como despegando. Y seguimos echando un poquito más. Yo creo que con esto sobra. Y vamos a seguir removiendo. Así ya se nos va despegando, ¿ok? Y seguimos. Después lo vamos a amasar ya con nuestras manos, ¿ok? Mirad. Y esta receta creo que sí que va a funcionar, ¿ok? Y mirad, se ha quedado estupendo. Va bajando. Ay, perdón. Y a ver, este sería nuestro único y delicioso slime. Dejadme en los comentarios si a ti te ha funcionado, pero a todo el mundo le tiene que funcionar. Y lo mejor de todo es que el suavizante no es la marca tal, que aquí yo no la he encontrado por ningún sitio. Y puede ser con cualquier detergente, ¿vale? Asegurad de que no sea de suavizante, ¿vale? Como por ejemplo el suavizante rosa mosqueta, ¿vale? Y bueno, como veis, será muy estirable con tan poquito. Además, he hecho otros, ¿vale? Este, como podéis ver, es amarillo. Y lo mejor de todo es que es transparente cuando lo abres. A ver, mirad. Y no se pega. Hombre, si lo hacéis con pegamento transparente será mucho mejor, ¿vale? Y otros también que he hecho son de la misma forma, pero de otro color. Y con algunos con pegamento transparente, ¿ok? Darle a like, dejadme en los comentarios si queréis que haga otra receta de estas, ¿vale? Y suscribiros porque aquí vamos a hacer muchas cosas chulas de slime y de todo lo que vosotros me pidáis, ¿vale? Pero tenéis, ya veréis que con el tiempo yo nunca me voy a rendir si no me sale un slime, le voy a añadir de todo, ¿vale? Nos vemos en el próximo video, que veo que será muy pronto.